Was für ein geniales Panorama hier. Echt, der Fuji ist noch ein bisschen schüch. Der wird dann. So genau hier. Ich habe jetzt auf der Spitze gesehen. Es ist so schön hier, es ist so unglaublich schön hier. Wow. Und ich darf 6 Tage hier sein. Wow. Ich glaube, ich verlängere dann noch um 2 Tage. Ich hoffe, ich sehe den Fuji noch heute richtig. Aber die Spitze habe ich offen gesehen. Hat sogar noch Schnee. Ich bin froh, es ist heute schön Wetter, als ich gestern nicht bin angekommen. Das hat in Strömen geschifft. Also, so Regen wie gestern hier habe ich auch seit Jahren nie mehr erlebt. Also das hat wirklich gekübelt vom Sträubsten. Aber kein Blitz und kein Donner, nichts. Es hat einfach geschifft wie Sau. So krass. Ah. Hä? Ich habe hier eine Latte gefunden. Da kann man Drogen kaufen. Müsst ihr jetzt mal anschauen. Heisst doch, Drug ist doch Drogen, Drogenstore. Ein bisschen zeigt er sich auf. Das Riesenmöbel, also das geht da hier hinten. There's always water fountain in shrines and temples, like the Muslim people do. We basically purify ourselves with water before going to the main hall. I was just going to show. Type of training to They be? have to have a certificate. Basically, most people, I think all of them, have to have a degree in religion, and they have to go to special school to So it's get like they go to certification. like religious university, Today, and then yeah. do they apply for here or do they sort of They have to go to university, get degree. After that, they apply, of course. Okay, and Each shrine. Yeah. It's like just like a regular job. You apply for it, and if you're qualified, yes, you're hired. But in the past, it was a certification given by the main office in Kyoto. So if you're son of the priest, you automatically become priest. Of course, you have to study. Yeah. But today, people go to school. あ、すいません。They offer ติดหลังคาเลย นี่ต้องติดตรงที่เขานู่น ตางกันติดต่อเขาให้ดูอะไร But often, because of the wind, momentum, it pushes the tree limitation down. So it's not quite something like that. Let's make Kawaguchiko. So original trail starts from Kawaguchiko. That Lake Motosuko, we're going to visit that. You see people over there? Yeah. That's Okuniwa. This is Okuniwa. Basically the same. If you want to video. Cannon. We call it cannon. German. Some loose rock, so be careful. Okay? Take your- Okay, so, this one is deeper. That one is only about 150. This one is about 340. Inside, pitch dark, no exit, and lots of ice, and a small shrine inside. Das ist ein Wanderweg, alles okay. 电子的这些，是吧？嗯。Especially in the afternoon, you see the waves. In summer, down there, there's a camping there. So, I will camp down there. It's pity that we only see the other Mount Fuji. Yeah, sure.